Ik ben blij dat wij hier met z'n tweeën op een eilandje zitten. We hebben het echt perfect hier. Het is zo mooi wonen op een eiland met de beestjes. En nou ja, nou hebben we natuurlijk wel even pech gehad dat het de aankomende periode onwijs droog is geweest. Wat natuurlijk ook lekker is. Maar daardoor zitten we even zonder water. Dus, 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 dus dat soort dingetjes kom je tegenaan. Maar dat is alleen maar mooi. Dat je gewoon met de natuur moet leven. Wij gaan hier nog in de tuin een hele mooie jurt opzetten. Nou, hier komt onze jurt. In onze jurt gaan we bezig met onze hobby's. Dus we gaan creatief bezig en allemaal leuke dingen maken. En die dingen die willen we dan graag weer verkopen in ons verkoopkraampje dat aan de kant van het fietspad staat. En de opbrengst gaat dan weer naar onze dieren. Ik ben blij dat wij hier met z'n tweeën op een eilandje zitten. Want als je hoort wat voor ellende er zich eigenlijk allemaal een beetje in de wereld afspeelt. En je hoort over dat de stroom uitvalt, dat je straks allemaal zonder stroom zit en zonder water. En dan denk ik, ja, wij hebben de zonlicht waar we stroom mee opvangen. Dus wij krijgen dan, als het goed is, daar veel minder last van. Het is gewoon altijd thuiskomen en dan is het gewoon altijd gewoon lekker rust. En je kan gewoon opladen van alle narigheid wat in de wereld allemaal speelt. Ja, dat is wel fijn.